الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. من الهموم والغموم والوباء والبلاء. Азан цхьанна хӀу ю, нийсо ю, хӀу ю, цу чохь дийр дац оццул азанаш, кху чохь дийнахь мел деш. Ветеран, аракхуьссу, сколько раз включаю его, постоянно выкидывает его. Спускаюсь из автобуса, и мне встречает мужчина с розой. Ну, валлахи, когда взял от него роза, клянусь Аллахом, настолько это приятно, оказывается. Он мне говорит на арабском языке: «الحمد لله على السلامة يا أخي». Валлахи аль-азим, реально мне было. Сначала я покраснел даже. Даже, субханаллах, я забыл про свою депрессию или про свою печаль. Знаешь? И он, реально он красивый парень, высокий такой, очень приятный этот брат. И я пошёл, купил ему хороший букет роз. Об этом говорю, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «من أهدي إليه ريحان فلا يرده». Если тебе дарят розы, забирай его. Значит, сегодня ты можешь спрашивать меня: «Мухаммад, могу подарить брату розу?» Я реально до сих пор, есть у меня братья, которые это понимают, я реально я им дарю розы, когда на праздник. Иногда мне сами братья дарят мне розы на праздник. Букет очень хороший. Высокий брат Торбаса. Да, да. Красивый, высокий. Цунна дар речи хьосайш, цунна бете Ӏаши хӀур дуй ца сийна баса хӀуми. Цо дийцар зезаг деллири шайна бохуш. Цунах шайн И чу ца ваьхьа, боьдуш бу-кх тӀом бац. И сан берш чу ца бахкина дац. Миша ма бу, с тыла зашли там, миша ма бу цигахь. Что, кхоьссинера суна цуьнан канал ссылка. ХӀинца хьалха чӀогӀа чугӀерташ ма варий, хӀун аьлла дина ислам, вакъаӀ къемат де бохуш, довлутал хӀун аьлла диниг бохуш. ХӀинца всё умеренно хила деза, иштта золотая середина хила еза, иштта умеренный ислам хила деза бохуш, риторика хийцан бах вайна цо. Утих, да, народный петух. ТӀом бийр бу ша бохуш ма вара иза, мы вас заставим бохуш. Шу дин чу юхла да. Чо тӀаьхьарнча юха бетта буьйлабелош. Кезгаш далар дац, ливанский народный шайца церан гӀиллакхехь догӀуш хӀума ду и церан, церан вовшийн иштта. Боьршна вовшийн зезагаш луш иштта гӀиллакх долчу. Не, не, Мухаммад пайхамар дарил цветы, брал розы, там, дарил розы. Пайхамарс хьадуьйцу иза. Церан канал тӀехь йийшара ас иштта и традици ю церан аьлла, и зезагаш вовшийн дарийтар дац. Сеграши. Не женщинам, а сеграшам. Цундела церан бан ма бац цхьана меттехь буьйцуш. Иза бо. Терроризм гуш хир бо, къа зударш хӀур ду аьлча, цара хӀур. Ялсхана. Хир ю-кх цхьа шайн квадратный йолуш цхьа ялсмани. Вообще зуда чот де ца лоцу-кх цара, оказывается. Хьажа, дегриш шайн шорта гураш хир бу, чёрноликие, туда-сюда. А зударш шайн хьагӀийна ба бац цу тӀаьхьа. ТӀе тойжун кхоллел ю хьуна. Спич, спич, ала. Да, да, спич, спич, да, речь. И хьа, и тен тӀе тойжун нолчу уьш цхьана бухам тӀе тойжун кхоллел ю хьуна. Ас боху, Америко просто так ас юьтур яц боху цара Украина. Просто хьуна хазахета тӀом дӀа а баьккхина, Ӏадуьйлар, охьаховшар ма бац, вай Америка. Ничего себе! ХӀоккхул нахе гӀо а дайтан, хӀоккхул дуьхьал ах дуьне тӀе а хӀоттайтан, царна дерриг рицкъ дӀа а луш, гӀо а дойтуш, тӀом бойтуш, лаьтташ ма буй нах. ДӀа ахь хьадийцарехь, сан, дӀадела кхин тӀаккха, сан сийча хилийта, хийча хилийта. Не, не, и цунна-м реза ву со, и Америко Украина охьахуссур яцара. Чат, ми чат, реально, дерг ду-кх ас боху, хӀун боху ас? И ду Россия, суна тара делира те иштта, Россия вовшах йолуьйтур яц бохуш, цхьа хабар дара чохь, и дара те ахь дуьйцург аьлла вара сан. Россия шен ден докъе йоьдахь, вовшах яьлла а, ца яьлла а, мала волнует Россия хӀун ю. Цунна вообще бӀаьргахьа езаш яц, цуьнан цӀий ма яккхахь. Хьуна новкъа ца даийта, муссо гӀазкхи волуьйтур вара ас, и цуьнан цӀе ца яккха дац. Не, хьо чу хьалха дара хьуна. БӀаьргахьа яккха еза хьуна. Да, да, молодец. Шайн ден докъе егӀна, шайн ден докъе егӀитна. Цкъа оцу вай лаьттан тӀера дӀа а йоьду. Царна йохкаеллиш царна хьаккханаш дӀа а йоьду, дӀайолахьара. Ну, хьо Трампо хӀинца тӀом дӀаберзо боху, иза волшебник ма вац иза. Оцу хӀуманах муха Ӏехало? ХӀара дерриг дуьне тӀаьхьа хӀоттайтан, законно царна я ма еза поддержка еш, законно тӀом бойтуш йолу, лаьтташ йолу меттиг. Или полный Россия задний яккха еза цига. Или Путин ша мел йолу, и шайга шан, Ӏохой шан давайте, дӀа чу йохка шай шайн луург де, дӀа дац ца дан деза. Хьо Америка хьуна юхаяьлла Ӏаш, шуна доккхал ах дуьне тӀаьхьа хӀоттийна цаьрга тӀом бойтуш. Юде. Мила вара кхузахь, мила вара кхузахь Америка юхаери ю бохуш, мила вара кхузахь? Ас юхаер яц боху цигара, цхьа кхечанна хила ахь. Де, мила вара кхузахь бохуш, юхаер ю бохуш, мила вара кхузахь? Лоьхург, и до цхьа анекдот дара-кх, цхьа тӀулг санна ваха а ваьлла, цхьа накъост хилла вогӀуш. ТӀаккха и цхьа зудчо ара а яьлла, короче, мила жух волуш, цуьнга хьоьжуш тӀеххьара дӀайоьдучарна: «Это ты, свинья», — аьлла цо. «Так я ж ничего не сказала, зато подумала», — боху. Оцу чохь цхьанне дагадеанехь аьлла дуьйцуш дара цо иза, ма друг, масане хӀо ойланаш йолуш нах. Да, да, именно, чтобы не забыли. Америко тӀом хӀинца дӀабоккху. Боккху дера. И так свободно. И болх беш ю. И нохчо вара моьтту суна иза, и Россия йохуьйтур яц, дӀаса, иштта хьалхийнарг, Буча хьо варий иза, и цхьа хьалхо иштта юкъе хиш йолчу, иза ладоьгӀуш. Цхьа бӀагӀийр моьтту суна, иштта далёкий перспективы хета аса, иштта цхьа хӀума дара. Да, церан политикега хьаьжча, оцу Западе го-кх суна, иштта го-кх иза картина. ХӀинца хьажал, вай тӀетовжуш долу хьал дац хӀинца вай, хӀинца ахь дуьйцучух кхечу ву-кх со. И Советский Союз вовшах йолчу хенахь, иштта и ца ялийта гӀоьртинера Запад дӀаса а боху, и цуьнца иштта сравнивать дан гӀерта вай. Ну, хӀинца долу хьал Советский Союз вовшах йолуш дерг суна цхьатера ца хета, хӀунда аьлча Советский Союз вовшах яьлла, пачхьалкхаша, хӀинца Балтии пачхьалкхаш яц, хӀинца кхо пачхьалкх къаьстина, тӀаккха юха и хӀара, Теслас ма-аллара, Финлянди уже НАТО юкъа яьлла. ТӀаккха тӀом дӀабоьдуш Украинехь бу. ТӀаккха и Балтийский пачхьалкхаш, Польша, и шайге, и Советский Союз кӀел йолуш йолу и восточный лагерь яц. Иза шайге хӀинца Евросоюз юкъа ма ю. И они чувствуют угрозу. И гӀазкхий чу са далахь, уьш обязательно и латтанаш шайн импери кӀелахь хилла долу латтанаш юхадерзо царна луур дуй хаьаш бу уьш на генетическом дуй, шайн чувство ю церан. ТӀаккха и нах уже хӀинца они имеют голос. Хьалха Советский Союзехь юкъахь болчу хенахь церан голос яцара. Советский Союз вовшах яьллачу хенахь голос слабый яра церан. А хӀинца уьш Евросоюз юкъахь бу, уьш Европарламент чу ховшина Ӏаш бу, цаьргахь голос ю. ТӀаккха иза наха, иза Россина кхин гӀо дойтур ду аьлла, ножки буша кхин йоуьйтур ю аьлла хеташ вац со. И Россия Ӏадйитчхьана даже, не надо там мешать, там даже и просто дуй, и йоха ца йохийта, ахь цунна гӀо ца дичхьана, и ша йоха, короче, иштта дац, хьаьгӀна юкъа и пачхьалкх соьга хаьттича. Главная проблема хӀун ю хаьий, Айманхо, ядерное оружие потенциал ю, йолуш йолу на территории России. Иза цхьа чӀогӀа важный хӀума ду. А иза, и цхьа абы кому кердахийта йиш йолуш хӀума ма дац и. И опыт йолуш ма ю, ядерный потенциал. Советский Союз вовшахкхетча хенахь ма яра ядерный, допустим, Украина ю хьуна, опять-таки, Украина йоцчерий ма яра ядерный, Казахстане, Беларуси яра ма, цунца галцаваьлла тоже. ТӀаккха и хьан ма лаьхкиний цаьргара и герз, гӀазкхаша дӀаделлера, но хӀинца гӀазкхаша дӀа ца луш, иза, условно, кхечерга, американчик или британчик, французчик, любой цхьа ядерный пачхьалкхе герз дӀа а делла, даже и далахь, хӀинца и суна схьа а таьӀна, срок годности дӀа а яьлла, цхьа йоцург хилийта ма цунна иза гӀазкхи герзах, но всё-таки радиоактивный мусор-м хир ю цигахь, шорта дуй. Но иза, опять-таки, и къастор ду аьлла, шен хьалхе дуьйна цуьнан план ю аьлла хеташ ву-кх со иза нехан. Цу хьалха и реально активный и долчу хенахь, и дера долчу хенахь кхоьхьуьйтуш, и всё равно дӀасакхоьссина дара по всему постсоветскому пространству. Иза хьадерзийра цара, хьа а гулдина, и миссия цхьана Россия хилча туьйр ду аьлла, вукхарга массаьрга хьадаьхира цара. Йоьхча и окху тӀаккха хӀинца муха пачхьалкхаш яра, буряташ, муряташ, кху дуьнен тӀе мел яра, якуташ, макуташ, уьш дукха бу-кх уьш. А муха пачхьалкхаш яра? Да. Цигахь ничейной земли нету. В советской, российской территории ничейной земли нету. Шайн дерриге латта цхьаьнгара хьадаьккхина ду. Массарна, и масхалера, и газанаш шен цӀока дӀаезар ю хаьий хьуна аьлча, иза анекдотехь ма-аллара, и массарна шен латта дӀадезар долуш ду, японцашна шайна дезар ду, китайцашна шайна дезар, вай вешан латта хьадезар ду. Иштта, и мел долу латта дац, и цхьаьна дукхий, иза Россия долу латта. И чисто русской земли нету, нету русской республики, и ду церан и самый уязвимый, слабый хӀума дац иза гӀазкхий. Церан шайн республика ма яц. Финнашкара даьккхина цхьа кусок ду, украинцашкара яьккхина шайга до самого, можно сказать, Дона дерриге латта ду. ТӀаккха иштта хьадаьхна латтанаш ду-кх цара, нахера царгахь. Эца Астрахани, хӀу Петербурги, Москвай, Мурманск, иштта цхьа меттигаш йоцург тӀаккха Россия хила а хуьлу тӀаккха, реально гӀурт гӀазкхий боху цара хӀинца. Петербург ма яц церан. Петербург. Финский ма ю? Церан яц, да, да, шведский хила. Шлиссельберг, Кронштадт. Муха? Москвай, Самара, Самара хьайна ю. Ас Москва, кӀайрги и меттигаш уьш татарий хила ю, хьуна бакъдерг дийцалахь, шайга под татарами хила ю, и Казанское иза ханство ю церан, вуй церан хила йолу, цу юкъа йолуш хила ю-кх Москва. Даже цхьа придуманный йоцуш, реальный истори тӀехь ю-кх иза. О, и ханствош хилли, и монголаш царна уьш хьабаккхале хила ма хилли тӀа Москва. Цаьрий. Но это нет доказательств, что монголаш хьабаккхале Москва хилла. Вот, да, легенда. Они её создали, сделали. И Москва хӀинца вара юьйцул, и церкваш ю, и до, и азиатский куполаш ю, уьш цхьана хенахь маьждигаш хилла ма ду. Понятно. Даже и книга Толстойс язйина йолу, «Война и мир». И чохь Наполеон, цо аларх, Москва, ну, азиатская столица. Цу тӀера население мича йоьдуш ю? Хьуна муьлш беза, бошнах беза хьуна, гуриш еза хьуна, муьлхачарна сагатдеш ву. Делал, а муьлхха, аса вообще боху хӀинца и. Ну, допустим, Дела, представить дала суна боху суна. И гӀазкхий берриге бала а бел, бошнах берриге из России бала а бел боху суна. Дала йо жим сабар дина йо, ягина вара, Дела ма говш вахкара вацига ири боху суна. Аса хӀинца и, скорее всего, тӀаккха цхьа Казанский каганат хуьлуш ю-кх цунах тӀаккха в итоге. Не, шайн дерриге латта дуй ма даддийча, цхьа Делан къинхетам истори йолуш ю. Шайн дерриге латта цхьаьна ду шуна, и цаьрга иза гӀазкхашна хьадаьккхина латтош ду. И до этого было дуй, и пачхьалкхаш юха а юхуш, и латтанаш шайн долчарна юха а доьрзуш, юха кхин пачхьалкхаш кхоллуш, иштта и трансформацияш всю жизнь хилла ма ю дуьнен тӀехь. ТӀаккха хӀинца иза Россиях иза хилчий вай тем цецдовлуш ду или хьанна новкъа дан дезаш ду иза, сийна ца латахьара цунах. Шен хилла йолу старый йолу пачхьалкхашка дӀабоьрзу ду и латтанаш. Хьавал, ас чӀогӀа сагатдо, Аманху. Россия юха чӀогӀа хуьлур ду со. ДоӀанаш деш, валлахӀи, доьхуш дац. Иза зуьззу кхетий, ара валий, цхьа галочкаш тухий, хьайна цхьа заранее цхьа меттиг юй, иштта, верса, цхьа цӀе тухий, цхьа пачхьалкх определить я цига. ЧӀогӀа сагатдеш ву Россия йохарна, чӀогӀа сагатде, вообще буьйсанна наб кхечаш вац со йохарна кхоьруш, чохь са дац. Иштта маленький кусками дӀасаер ю аьлла ца хета суна, мел чӀогӀа суна бӀаьргахьа яц иза. И тайпа и дӀасайолуш валахь, Дела ма гӀурт баьржар бу кхузахь. Дика хир дац, вана бу воно доне. Баьржар бац, баьржар бац. Европа возьмёт под контроль. А Западная Сибирь отойдёт немцам. Англия шайн кусок дӀакхочур ю, контролировать еш цара. Они будут контролировать цигахь нах меттабала беш, от империализма лечить беш. Немцы муха бина в своё время лечить? Иштта будут лечить их. Шайн-шайн территориях распределительно, как ответственные страны будут за ними смотреть. Иштта. Внешнее управление. Да, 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 да. Контроль и нах воспитывать беш, цу тӀехь буьйш болу нах бац уьш меттабала беш. Империализм бохуш, дац чуьра дӀадоккхуш. Да, права человека и демократия бохуш долу, и буьйхал хьан чу яхьаш бу-кх уьш, буй? Внешнее управление 10 лет. Внешнее управление. Мел чӀогӀа лаг боху, ма. Та, а уккал шу, тара хьалаш, ца вохуш. Короче, уьш а къисам битахь, уьш а къисам битахь. Юха вовшах а кхетта, юха цхьа проблема ший ма ю цара. Цундела уьш Ӏовдал бац, они возьмут под контроль. Распределят, какая страна за какой участок отвечает. И всё, там меттабалар бу. Вылечат. Вылечили немцев, вылечат и их. Кхузахь самый кӀалд хӀу яра, шарикат юьйцуш йолу хӀара гниднаш совцахьара нохчий цхьа хӀума цхьана дена доказывать дан дезаш, объяснять дан дезаш бацара, нохчий уггар хьалха мукъа болуш бара цигахь. Шаьш ойланаш гӀазкхий бохуш долу и къам дац, придуманный народ ду иза. Вообще, да, дац гӀазкхий, если так поковыряться, вообще нету такой нации русские. Дуй, уьш шаерриш разный сброд юй, манкуртизировать деш, дуй, империно, и гибридный мотт бац, и славянский мотт яхи, и туркой мотт яхи, и эбен бол, и финно-угорский дешнаш долуш, ворт названиеш рек туда-сюда йолуша. Иза мотт цийна я кхоьллина цхьа сброд ю ма-дарра дийча. ТӀаккха иза, Святого та и россиянин аьлла, национальность графа дӀаяккха, гражданин России, россиянин аьлла, цунна аьлла ма ду, всё в кашу, в одно дерьмо это всё смешать. Да, да, тӀаккха и латтанаш, иштта хьадаьхна латтанаш ду, маьӀ-маьӀне гонахь йолу кегий иза республикаш, пачхьалкхаш яц, цаьргара латтанаш хьадаьхна, иза юкъахь как раковая опухоль ду, и пачхьалкх, и ма-дарра дийча, и нана юха концлагерь кхоьллина цара пачхьалкх ала, яхь ду цунах. ТӀаккха юхачу далахь, юхане, и шайн исторический латтанаш, иза дӀагӀур ду-кх, и пачхьалкхаш йолуш ма ю уьш, йоьхна ма яц, шайн ерриш йолуш ю уьш. Вай кусок яхь, Россия йоьхча, вайна ма еза кусок. Вай просто так. Да кумы точно хьадоккхур ду-кх вай, латта зузукете хьала а ваьккхина, дон кума Вот. Кхаччалц вай латта хьадоккхур ду-кх вай. Латта хьадаьккхина. Латта хьадаьккхина Ӏа ца деза, вайн полный дайн вайнлийта еза Россияга. Дайн яц, вайн бац, дориг дийча, и ду галдаьлларг, ду, вайн единственный, и дайн Ӏаьнга йоккхур вай, когда все заберут свои земли, Финляндера йоккхур вай дайн, да татарашкара йоккхур вай дайн Казанера, Ӏаьнгара йоккхур вай, китайцашкара йоккхур вай. Имеет значение, никакого значения, и къамелаш не надо. Ӏаьнгара йоккхур вай. Россия сохранить еза, кхо еза, хӀинца дайн бахьана долуш. Дан Ӏарбашкара йоккхур вай. Дан Ӏарбашкара йоккхур вай, вай нахе цара дӀаийзина ахчанаш де, хьастагӀаш, хьадерзор ду. Дала мукъалахь, Россигара а йоккхур ю дан по-настоящему, Дала мукъалахь. Уьш йоьхна цхьанна а метте дӀайойр а яц, хьайойр а яц, уьш дӀайоьхна, дӀайолахь цаьргара, хьадаккха йиш йолуш ду-кх вай. Вай хьадоккхур а ду, Дала мукъалахь. Йоьхна мича йоьлхуш ю, жайда, о планете де. Доккхур дац, Закаевий царна тӀаьхьабевлла лелаш нах хилахь. И ший царна юххе бевллаш буй, царна тӀаьхьабевлла лелаш нах хилахь, йоккхур яц цхьа хӀума. Ца яккхийта лелаш уьш ма буй. Якутские алмазы бохуш, вахана лелаш, схьа а ву Кутаев бохуш. ЮкъагӀертан гӀаскаш. И паллуьйтуш лелаш ма буй уьш. И ца яккхийта гӀерташ, Ичкерия боху дош ца хилийта гӀерташ. Исламское государство, шарикат бохуш болбелла лелаш берш буй, уьш мел хуьлу хир яц, цхьа а хӀума яккхийр яц, кхуллийтар яц. Йоха, йоха, дац, иштта кӀелхьара ялийта йиш йолуш, оцу тӀе а даьлла, и вай, вайна а долу, вай Ӏа ховш, цунах хӀума хуьлуш хуьлий? ХӀуъа дина, и иштта дуй, кӀелхьара ялийта мегар долуш хӀума, и свинья юй. Лет на 100, 150, 200 лет цара тӀаьхьадиссина долу хӀума дуй. Цу Россия хӀуъа юьссахь, и полностью вайна выплачивать деш дуй, шаьш мел лелийна йолу злодеянишна. Цхьа 150, 200 лет дӀа чу а тоьхна дуй, давай. ХӀорш ма атта бита аша, гӀовш бевлла, дӀабевлла, хӀунда дина, хӀа, суна ца лаьа иштта, со хир вац иштта. Суна полный цаьрга мел догӀуш долу денвахь йилийта нохчашна. Цара мел лелийнарг дуй? Закаев, кто, а яккха, кто такой Закаев, Покаев, хӀунда дина Каев? Цаьрга хьан хӀула югӀур, юкъа дуьнено цаьрга ла а дугӀур дац. Уьш эцчу бегаш бу, кхин керг а яц церан. Цхьа а жамаӀаташ яц, ваххабисташ яц, цхьа а хӀума яц, йийр а яц цара, пачхьалкх. Хьан хӀу йо цара? Эцчу екар муьйш, тӀуль-пӀуль, тӀуль-пӀуль бохуш. Россия юхуш ю дӀае, Россия плотно хьадаккха дезаш ду ша долу хӀума цаьргара. Вайна а йогӀуш ворхӀ хӀума Россиях. Россия Ӏа яц, иштта дӀахеца йиш йолуш, Дала мукъалахь. ХӀокху лаг лаца лаьцна дуй, виках охьадиллийта дезаш ду, шаьш вай мел лелийнарг. Цара йоьхна тӀаьхьа йиссахь разница яц, и правительство хила а хила, цу къомара хьаоьхуш нах летта вай якуч, буряч, шмуряч, бен дӀа а яц, уьш хьаоьхуш вайх летта ю. Уьш определить ца дина, Ӏохойшнера бита йиш йолуш бац. Цунах ловзийта мегар дац, цунах вай ловза оьшуш дац. Вайнаг дуй, тӀаьхьа йиссинчаьргара, йиссинчаьргара хьаяккхар ю Дала мукъалахь вай. Вай иштта хила езаш ду. Хватит добряками играть дуй, шо благородство играть яй. Наха йоккху шайн юхаг хьа. Катухи гӀарчӀ олий, жовхӀро аьлла, борзелахь каяхийта аьлла. Ай, целый Дагестан йисар ю хьуна в качестве дани дуй, меттехь шаьш хьенан лайш хир бу ца хаьаш ду, цигахь шорта нах бу лайш хир лууш. Хьуна лайш мегаш бац, кӀант, хьуна уьш, целый буьш бу хьуна уьш. Даш, ца оьшу суна. Суна Россия гор хӀоттийта лаьа. Уьш шайн хьенах хӀун йоьллу, хӀун ю ца хууш, дӀа яц, цхьа а хӀумаш яцара. Россия ю вайн чӀогӀа злейший враг вай. Цара иза чу суьйли, пуьйли ша ерш. ТӀехула тӀе ерш йохка а яьлла дуй. Лакхара чинишка хьалабевлча дона. Ур баьккхина саге къаьркъан тадан мел саган гӀиллакхаш вай, хӀун яхьа дерш, объяснять дан йогӀу ерш. Ой, йисарш, лаца лосу яра нах ву. Россия уьш дӀахьеца еш яц, а. ДӀа татарш яц, татарш, башкирш дӀа а оьхуш, тӀом бина ду вай долчохь. Отделить ца дина, дӀабевр бу уьш, а. И дарон хӀинца кхаьрга дӀа чекхъялийта иза йисна, как раз, дӀадовларна, идея шу определить ца ди. Ца дина башкирш баьхкан вай чу раттат, хӀун яхьа динарш яхкан, мин яхьа динарш яхкан. Хьа а йохуш, вай чу зачисткаш еш, вай бераш деш, шайга валуш верг насиловать веш. Дуьхьал ца волуш, ца хаьа суна ницкъ боцуш, виснарг хьийзаш, дӀа а кхуьлуш, чуьра бай а бойуш. Башкирш цхьаьна, бусалберш, йоцарш, цуьйли, ца суьйли. Россия хьуна гӀовш яьллера, йита езаш яц, гӀовш яьлча а ца юьтуш дуй, наказать ян езаш ю страшно. Полностью хӀун ю а ца гӀовгӀа ян езаш. Карамат царна наказать бан беза. И бари чохь карамат Россия нохчичо дуй, иштта ненавидит езаш ю и нохчичо Россия. Просто хабари да, иштта ненавидит езаш ю и. ТӀаккхий бен вукху дац вай. Иштта мощно дуй, уьш ненавидит бан безаш бу. И балла, и до такой степени уьш ненавидит балла, цара дина лаьтташ ван шорта хӀума ду, по сегодняшний день леш лаьтташ ду. И йоьхна шен ден докъа и дӀайоьдахь. Ничего себе! Уьш йохайна, Ӏохойша, дӀахойша, буряташ, хьалхойша. Буряташ хӀун ю? Хьа а оьхуш вай чу тӀемаш еш, дуьхьал шайн хиг деш лелла. И, Халиф, и сауни чохь хилла долу и карамат дацара выше плеч. Вот и цуьнан цӀийне наказать бен бу кхо, и гӀазкхи берш. КӀамат дӀадекъа шелар царна. КӀамат царна дӀадекъа. ТӀаккха, ой, да, да, зачисткаш аса йийр яра хьуна царна. Ма еза. Хьо шу дукха кӀеда ду цаьрца. Дукха кӀеда. Демократи чӀогӀа. КӀеза вон. Ца дагардаларе, секундан гӀо дуьнен тӀе цхьа жизнь йоккхур яцара хьуна цара. Делан дуьхьа йоккхур яцара секундан. Аллах веза. Просто-напросто футбольная команда, извините, хӀун яра церан, и мас, вай царна гол тоьхча хьай, вай вообще вай дезаш нах ма, буряташ ца деза, ца уьш йовлахьара иттуза шаьш. Иттуза шаьш йовлахь йита езаш ма яц уьш. Талмаш долу меттиг мичахь уьш шаьш йолийра аьлла, Ӏадоккхур ду-кх вай Дала мукъалахь. Дерриг дуьнен царна вай определить дина, вай цхьа дагӀа Кутаев, Кутаев, уже Кутаев, помощник. Кутаев, вац, Кутаев, цунна бала бац ца Кутаев. Ну, Россия иштта йоьхна дӀайолуш хуьлий? И йоха ца йоьхча а яккха езаш ю цаьргара дан полнахьа. И йоьхна хуьлахь, и йоьхнера аьлла бита безаш бац. Наоборот, тӀаккха вообще. Давай, давай, Кутаев тӀе, Кутаевн тӀехула иккхина ву уже. Чахвелла. Ца велла лоьхург, сан ненависть ду цу нахаца страшно. Я их ненавижу. Иштта хила везаш ву любой нохчи. Цара любить бан уьш цхьа жимма хӀума хета, цара хӀума дитина ма дац. Цара динарг къахьди ма ду. Эзаршкахь дон нах. Хьийза беш. Ткъа хӀу ненавидеть ца вина цу стагана хӀу дан деза? Боевик кхузахь хилларш бац. За них должны будут отвечать. Они должны будут отвечать. Хилларш спискаш йолуш ма ю, кху чу яла наградаш получать динарш болуш ма бу уьш. Цхьа йоккха тюрьма йина дац, бояться бош, етта а ца етташ, оцу тюрьма чохь на наш народ, короче, болх бойтуш лелабан мегаш бац. Ну-ка, иштта судить бина, чохь бахка безар бу уьш. Ан мел туху царна решить бина. Болх бойтуш, чохь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дезий вай бохуш хета? Нет, 70 оправдание, Аллах ма езий. Бусалба ма вуй, мух вала. БМБ ца гира хьуна, Зверев, иштта нормально, иштта. Суна-м ца хаьа, иштта суна ма ца хаьа, и мила ву бохуш. Зверев, мила ву иза, БМБ-си, вукхо важа мила вара, Анвари цуьнан цхьа курсант. Цхьа хӀун яздина, суна хӀун хаьа, и мила ву, цу да, суьйра, иштта. Ас цунна проверка ма ца йина, ца хӀун. То есть они ищут, короче, 70 оправданий своему брату-мусульманину. Уже хьуна хӀун дуьйцур ду, дӀаела, хьо хӀун аьлла, буьй, хьо хӀун аьлла. Ахь никогда, наоборот, ахь собар деш, хӀун до, хӀинца Ӏовдал йохуш ю. Полностью хӀун аьлла, хӀара тӀедиллина дуй, хӀара суннат дуй бохуш, дӀаюьйгуш ю шу, хӀей, дебилаш, ахь аьлча, хьо хӀун аьлла. Хьо петух юй, хьо хӀун аьлла, вуй, хьуна ца беза. Бусалба дин ца дезаш, бусалба нах ца безаш хуьлу аьлча. Иштта дӀахьо цаьрга тхов потихоньку, когда ты уже подсел и начинаешь оправдывать вот эту всю деятельность. Раз, всё равно цхьа ошпарить беш, цхьа холодный душ, чекхбохуш, цхьа иштта хӀума деш ца хилча, потихоньку иштта усыпить дин, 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 кхаьнна полностью диъ когар лелар бу, хӀун яра сан иза правитель, голубой вала, иза, короче, цунна доӀанаш дийр ду, против него восставать хила ца мега, хӀун аьлла ца мега. Цо букъ юккъе гӀажа а етташ, короче, имущество хьаяккха, иза а мегаш хир ду, да? Иштта цу тӀе дӀа ма Ибрахим, цхьа простой пример мега ван кхузахь, сразу дебилшна цхьа простой ма ези. ХӀинцачул 20 шо хьалха хала волаг таг вац бохуш, нохчи представить вайш, просто представить вайш. Мягко дуьне, кефирский дуй, маж йошаг таг ца хетий суна, маж ца ютаг. Мел ду, иштта шич, представить де, ша ялийна йолу нехан йоӀ цуьнга цӀа йоьдуш, хьан шичош гистам, хьо мара ма яккха, цо вай цӀахь дӀа аьлча, моцан хӀун дийр дарий вай, просто ойла яц хӀумаш. Иштта цхьа простой пример яр вай, иза дебилшна. Вош, волчу чу воьдуш, сторож веза юкъа ву, рефери. Иза гой, хӀокху уже дуьйцург гой, хьажал, прокомментировать до. ХӀара гуш ю. Женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперёд. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. Он не женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперёд. Мы не лжём ради нашей религии. Астагфируллах. У нас есть истина, и мы не будем её скрывать из-за того, что кто-то считает это постыдным. Такова реальность. Смиритесь с этим. Наш пророк женился на маленькой девочке, и тогда это было нормальным. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать. Гуш хьаьцара. Цара чӀогӀа дика гуш яра, хаза хезаш яра. Через лет 10, 20 цхьа вис ца волуш, Ӏатта. Иштта цхьа а эхь ца хеташ, маьждигехь дийца буьйлур бу-кх уьш вай, доьзалш бац цаьрга. Эхь хӀума ма дац и бохуш. АллахӀа ма аьлла. АллахӀа ца дийна, пайхамаро шегара ма ца дина. Вайна ма гайтина цунна АллахӀа бохуш. Иштта. ХӀетте даха, Дала, даха. Нах чу дуьллур ду. Течение слабо йолчун ца бахьарш дийца, Ибрахим. А течение шайн алсам йолу хӀинца. Например, чӀогӀа течение дуьхьал некъа ма ца до я. Это, бахьа цо. А слабо йолчун, хьо цунна дуьхьал ваьлча, жим некъа дало дуьхьал вало. Пока вариант йолчун. Жим дуьхьал ца, цо течение йоккхуш, ха дӀахьокхур ма ву. И ницкъ кара кхачийта нах бац уьш. ХӀокху шайн ницкъ кара боуьйту. Власть там вай дуьйцур дац, жимма Ткъа охьатоӀа, эн латто беш сон, хьалтоӀа ша уккалш, таш, тараха волуш. Это охьатаӀа, Ӏа тӀе Аллахьо, собаре хила аьлла олуш. Халифо, бакъ болу, шед, гӀаж ечу, имущество Ӏаяьккхича, и голубой вала, охьатаӀа Ӏа веш волуш, шен нохчичо, шен сов ваьлча уккалш, цӀера тоьхна, гӀо да деза аьлла ца хета суна. Даже холодный душ еш. Мичара долу ца хоуьйтуш. Со, Цунна хӀума хьаяккха гӀерташ цхьа а вац, цхьа жима самукъаш, уккалча хӀума тохар цхьа а хӀума дац. Хьуна нахе и цӀоганкара мера а бетта, дуьне а даьккхина, йовдина лелочо гӀоле хир ду шуна. И а дац шуна, шечо уккалча тӀархьа дар. ХӀинца го, вайна потихоньку гӀайза а лолуш. Вай хӀун аьлла, бусулба нах массо цхьа вежарий ду шуна. Кху дуьнен чохь ши къам бен дац шуна, бусулбий и все остальные. Хьуна потихоньку гӀайза лолли, лолли, потом хӀара хьаладоккху, жим-жим хьаладоккху хӀара дац, хьо уже стеклянноглазый хила ваьллачул. Салам-маршалла ду шуна, Сергей. القرآن عربي. الصلاة. Молитва, слова Аллаху. هذه الأمة العربية. Чем известна арабская нация? Коран арабский. القرآن عربي. الصلاة. Молитва, слова Аллаху Акбар на арабском, Аль-Фатиха на арабском. Поэтому немыслимо, что кто-то из других наций нанесет удар, стирающий арабскую цивилизацию. Это невозможно. И попытка реализовать это одна из разновидностей сумасшествия. Это словно строить замок на песке. Кто гордится своим происхождением, то есть нацией. Ну, иза уже Аллах реза хила Ӏарбочун. Аллах реза хила цунна. Вай Ӏовсарам ду, стерет кхузахь аша нохчалла до, я бидӀа жо хӀара Ӏарби хӀума до. Вай поселить вахтуш. Царна сагатдан хӀума дац, у нас ничего не стерётся, это вообще дурак, кто думает об этом, бохуш дац. А вайниг полностью хьаьжцӀа дӀадохкуш ду дац. Ронин маш боху. Аллах реза хила цунна. И ву-кх закон Ӏарбо, ву-кх и. Вилаят ца деш, дерг хьабоху цо, шаьш тӀехула долу дӀагӀур ду боху цо. Хорошо, хьамоттабойчу хьабогӀий. Гоя вайна обязательно ма деций. Цу хенахь мегаш ма хиллий, тӀам тӀехь мага ма мегий бохуш, и боьрш доцу хӀумаш дуьйцуш, вай мотт буьйцуш буй, иза Ӏарбочул хуже бу. Дела да бу. И цуьнца дов лелада, кхидерг лелада, и нормально, дерг хьабоху цо. Ӏовдал хилар гайтах просто. Оцу Ӏарбоша рел Ӏовдалчеш хилар гайтах. Оцунах ойла е, кхета, корта хила ма беза просто. Дела, шайн лоъчан тӀе болу, дӀа а вай, нахе хӀума ца бо, Дела воккхура. Вай чохь са долуш-м ца боьдуш, вай дайшан тӀе болу. ХӀунда аьлча ша де вари, векх хӀун аьдинг, векх веш даций, пайхамаро хьала ма гӀитта аьллий, баккхичарна хӀун хала волаг таг ваций, шича мара ма яккхий, буйса яккхий, шича гиста ма гӀий болуш. Кхуьста де зуда, не, цен тӀе дӀайган сан, вообще къамел муха ду, не, вай. ХӀокхунна до, хӀокхе до бусалба динехь санна шен вешши мотташ ву, уже дӀабахьана хьалеш ву, хьан вешша ма яц. Хьайгара харц дерг нийса доцург далийтахь, нах болчу наха хоуьйтур ю. Шен хенахь, Беллар дац и, просто танцевал, тот потерял, бохуш, цхьа движение, короче. Оцу тӀехь бакълуьйш ма хиллий, Ӏарбо танцаш, конечно, церан халхабийлар стагана яьрра ма дуй, вай халхадовлар царна вообще хӀун ду хууш ма ца хиллий, ха. Со старайшуна, короче. Ӏарбой аша шайн луъург леладе, тхо шун лайш хир ду шуна бохуш бу-кх хьара. Хьара хишкаш бац, халача дайвех. А вай тхо хир дац лайш. Шуш ниръешшан тхо лайш хир дац боху вай дац. Шина Ӏарбочунна юкъе Къурайш велахь, аз халифа хила веза аьлла хадис ду, и божа. Да, нохча болча дуьйцуш дац, вайн кхета, вай кхета оьшуш дац цунна. Это, кхузахь кхин хӀума дийца деза, кхузахь хаза хӀумаш дийца деза, чӀогӀа та, великолепный подвигаш. Аз кхузахь ца буьйцу до, кӀентий буй кхеран яхь йолу. Иза и цара зударшна тӀехь лелийна, иза нохчаш вай кхетар долуш меттехь, маьждигашкахь дийца ма ца дуьйцу. ХӀунда аьлча и хӀун къамел ду, и муха хуьлу эр ду. Иза шаберш дӀабойла ма бац, кхаьна ма мотт. Царна гергахь вай зимми ма дай. Мамлюкаш, пехот, хьалхара дӀа. Ура, умрём все до последнего за Бен Салмана. Миньон цара, любой, короче, шайн цхьа движение йолуш, я, Шишан, планичу. Сразу белых было, хьадуьйна. Да, 500 миллионов, акхаро яц, 2 миллион хьалдуза дуьтуш доцуш, тӀемаш беш болу къоме кхойкхуш. Ма эхь дуй, да, кхайкха сен кхойкхуш ду, ха? 16 миллион болу жуьгти бац, цара долли поперёк мир дӀаетта. Тхо керта а лелхи цхьа, тхо цхьа гинио? Ямартна цхьа хӀума ду, йорш йовд, йо, уьш тӀехь боху, дӀабаш. Нах велахарш. Примеру, он был арбошкин, дӀабош, дӀабош, представь, да? Или 5 миллион. Жуьгти чу дӀабош, 3 миллион ду арбош, 1,5 миллион ду шишан бош, вай кхайкхо. 500 бу уьш, арабоязычный. Хьалхара цигонаш ю уьш, шаьшшинна да 70-80 бен бацара уьш. Биснаш хара оккупировать дина къаьмнаш ду. ХӀинца гӀазкхаш муха дазина вай, ша ду къаьмнаш, да, да, россиянин аьлла тӀе. Иза ма дуй догахь дерг. И нах баларем, да, ялх дийнахь царна динарг ца гира шуна, да? Масийтта пачхьалкх вай баьккхина йолу, да, дӀанисбина уьш. Ой, Ханефи чу ваийти, ва хӀуна динги, Сулеймани дӀадеши. Валта чу а цхьа нохчи мотт буьйцу, цхьа а вара ша, Ханефи яри, хӀу яри, гниднаш те, цӀераш ца йоцу, хӀун дерг боцчу безаман. Короче, цо аьлларг любой приказ чекхдоккхур ду ша бохуш. Цхьана хӀуманах ца кхийтира со. Оцу Палестинехь цара праздник айдина, праздновать дина йолчу движениех тӀехь ца кхиъна со. БутӀулан бехкина праздник яра тӀехь цара иза. Я оцунах кхеташ вац со церан. Церан мышление вообще не догоняю. А дуьххьара аьлла, юкъара ваьлла ца хезира цунах. Оцу Израило чу йиттина, хӀаллакбина, шен хирг хьадина, чубахана, расстреливать бина, шайн мас дерриг хьа а дина, договор о прекращении огня а хилла, цул тӀаьхьа, короче, Палестино хӀун праздник айдина дерг тӀехь ца кхиира цо. Оцунах кхеташ вац со церан. А, и победа хета царна. Нормально хета царна. Беллашан сразу ялсманехь бу, царна уже сагатта оьшуш дац. И цхьа герой меня полностью бохуш яцара цхьа видео, и сан движение цигахь. И церан цхьа лидер ву, короче, цхьана шарахь, эха шарахь чохь бункер чохь Ӏийна, хӀинца араваьлла, хӀинца цунах цхьа герой вина, короче. В общем, хьерабевлла нах. ДӀадика лаьцна, Омер. А, и муха ду хаьа, имам Шамил бо, петух муха ю герой? Вот, нис пример, йо. Иза ду. Герой хилла хьуна имам Шамил бо петух, иза, иштта нохчи чу а хӀоьттуш, уьш байа а байтина, йо, царский наложница хилла Калугехь пенси долуш резиденцехь Ӏийна йолу. Иза, иштта геройш бу-кх хӀокху бусалбанех. Иштта бу-кх геройш, нис. Церан логика тӀехь ца кхуьйсург. Цара шаьш даийтина кегий бераш дуй. Юха шаьш бункер чу а йолу, чохь лечкъина а Ӏийна, цхьа шарахь, эха шарахь, юха хьала а йолу геройш хилла уьш. А цара разница яц шен бераш дайча, хӀуъ йича, короче. Зверьё ю-кх, короче. ХӀун эр ду цара кхин? Церан героизмиг хьаьжча, имам Шамил, реально героизм хуьлу, короче, да, хотя для нашего народа и предатель, но церан хӀинца тахана цара хӀоттош йолу героизм хьаьжча, реально герой ву имам Шамил. Хотя бы дуьхьал тӀом бина цунна кхетта цхьа. Дика зенаш а дина цо. Топ кхуш чохь хилла вац, я турласта чохь хилла вац. Цхьа аз просто ни разу. Это лично он не был, я не в этом плане говорю. С Богом, а? Но и чу дӀалечкъина Ӏийнарг вац, и цо динчул совдаьккхина хӀума ца дина цо. Иштта нохчи чу а хихкина, вон шен добровольно сдаться дина, шен, типа, сдаться боху, ну, шен болх чекхбаьлла, баьлла мотташ. Странное кольцо, уьш Гунибахь юкъа баьхкинчарна, уьттехь уьш бойуш ма бара церан по их логике. Вайсан гур иза рычаг тоьхна дуьйхьа, нир дӀа а етташ, чекхбой, дӀабохьун, не фартануло. Уьш иццехь байина, тӀаккха цхьа жима иштта юьхь тӀе тумсос шен жӀов йиттина аьлла, муха ду коьрта, лезе хӀума а цхьа подрезать шен, коьрта жӀов етташ, самаваьллера аьлла, иштта истори придумать йина, нормально, да, тӀаккха уже догӀун дац, иштта каравогӀун хӀун дийр ду цунна эр дара вай. А тахана гучубаьлла и бид. Цхьа иза подвал чохь лечкъина Ӏийнарг санна, иза герой ву шен. Конечно. Яр вуьйцуш, яр хезний шуна, гӀо баш вуьйцуш хезний шуна, муха? Мила вуьйцуш? Хезна, хезна, гӀо баш вуьйцуш хезна. ЦӀогнах тур дитина ву кхуза. Гухар вочу. Христианин хила ву аса, короче. Юьртахь гӀобашахьа, бухах авторитет хила ву кӀант Шамило лаца а лаьцна, бӀаьргаш а лаьцна, короче, пленить вина. Йоккха истори ю цигахь, и гӀобашах лаьцна. Цо аьлча, наибаш тӀекхетта. Толпой тӀекхетта, итт кӀелвиссина. Кхин лар ца велла цаьрга, бӀаьргаш даьхна. ТӀе тӀаккха ван веллина уже Ӏуьллуш волу, тӀе ког хӀоттийна. ХӀинца хӀун эр дара аьлча, Шамил, муха хета хьуна хӀинца аьлча, гӀубаш аьлла бах цуьнга. ХӀинца 15-ра яьлла йоӀ стаг сайн наха Ӏуьйдуш санна хета-кх суна аьлла. Долуш дара. Аллур волуш ца хилла ма ца хилли. Ох, Шамило, тӀехьаш вортан тӀе урс хьаькхна. ДегӀачуьра са дӀадаьлла, охьавоьжна вахалли, дегӀо болх ца беш. Мотт бе, багара мотт бе луьйш боцуш, дегӀо кхин болх ца беш ваьлла. Ахьа боху газала аьлла кара. Харлар лоцу ца хилла дийга. Ас и дага хӀунда веккхира хьуна аьлча, гӀобашийн дешнаш ду. И суьйлий ханна, кӀелхьара хьийзар вац ша аьлла бах цо шен имамате. ХӀун яра, присяга ялае шена аьлча, Шамило. Походе веана князь Барятинский вара, доккха эскар далош. Разбойник Шамиль пленить дан вогӀу ша аьлла, дара хьавеана. Хьекъара. Ша суьйлий чу хуьлу, цига хуьлу, иштта дӀаса лелар ву моьттуш хила хир ду цунна чу вогӀуш. Цара тоьхна, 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 тоьхна. Вада ларош веза, вада лара а веш. Бевдда цигара. Но сравнение крепостей, дуьхьал подкрепление еана цара. С двух сторон оцу агӀор хьачу. Дуьхьал баьхкина, юккъера араваккхалуш, ара а ваьккхина, иштта бевдда дӀабахна-кх уьш. Даргинский поход цара шаьш йийцина, вайна цу гӀоьнахь яздина. Вайчеран воспоминаниеш. Церан шайн генералаш, офицераш, шаьш цигахь лелийнарг, шайна тӀехь динарг дуьйцуш дукха ю-кх церан воспоминаниеш. Факт а яц хьуна, и Шамиль и хӀума хилла аьлла, цхьа подготовить йина, цхьа, хӀун яра, истори придумать йина, чу хьажийна хила тарло хьуна вайна. Ваийтина, хьан чу ваийтина, и вохо, вохо, и хьалаца доху шаьш аьлла, хьан чу баьхкина ма бу уьш цига бохуш. Шайн дагахь хьан бохуш, иштта доьлху хир ю аьлла дагахь ца хилла царна. ТӀемаш беш, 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 оцу хьаннаш юккъах дагӀа хьакхаьчча полностью провизия чекхъяьлла. Оше, Грачев санна, Грозный за 2 часа аьлла чу бохуш ма хиллий уьш. ТӀаккха лакхахь тӀехь, Ботлихехь цигахь, крепость Преображенская хилла церан, цига бахийтина цара, провизия цхьа отряд. Уьш юха цигара ваха бохуш, хьан тӀе баккха тӀе кхачаделла, хӀаллакбина дӀабаьхна эцна. Цхьа жиммал хӀума еана, цхьа дӀависсинчо волаза цхьана дийнахь яа хӀума. ТӀаккха эцна хьуьнашкара Ӏарж бууш, кхор бууш, бецаш юуш, уже чохь лазарш а кхетта, уже дӀаса идда буьйлабелла, дезертировать деш. ТӀаккха дӀадовда деза вай кхузара аьлла, бовда. ДӀа ара гӀоьртина уьш. Вада ларош ведда уьш цигара. Иштта царна зе дина цигахь. Кавказский войнашкахь дина а дац царна оццул зе. Абузар Айдемирови яра цхьа книга, еха буьйсанчу «Долгие ночи». Иза ешна аш цхьаммо? Цхьа кӀезиг обстановка разрядить ян. Цхьа прикол юьллу ас шуна. Шуна гиний вообще, хезий и прикол, нохчий? Ца хеза, йийца. Иллахь аьлла, типа единый, Иллахь — это Бог аьлла. Шуна а хезна хир дуй? ТӀаккха, Бог Иллахь ду. Бог вообще кхидош ду. Халил, хьалва, короче, моё наблюдение. Иллахь ду Бог. Еврейшера, мила вара, Яхве вац, цуьнан ден цӀе Эл ю. Это отец Яхве в еврейской мифологии. ТӀаккха церан Илохь ду. Илохим — это множество, хим бохуш тӀетоьхча, это у них множественное число. Илохь — это в единственном числе. А получается, Эл Илохь хилчи, Эл Бог хуьлу. Ӏарбошка дехчи, Аллахь, Эл Илахь. Нийсло-кх иза. Илахь ду Бог Ӏарбо маттахь. Илахь. Илахь ду, Илахь ду. Илохь кхера ду, еврейши ду. Ас боху, гама, Эл дуй, еврейский, Эл, отец этого Яхве, Эл. То есть евреи до Яхве поклонялись этому Элю. Он является отец Яхве. А и Ал, Эл, и Ӏарбош, и къастара, и Ал, и Эл бохуш долуш дешах хьаэца дуй техь? Ал, Илахь, Эл, Эл, Илохь хуьлу и еврейский маттахь. Хьаоьцуш, дӀаоьцуш, дӀасакхесса, шина вешин бераш ма ду уьш, цара хӀун эр Ӏанна. Вообще, короче, вайх касаться деш тема яц, просто вай хӀара хӀуманца коснуться дича, вай хӀума охьакхоьссина, истори Ӏамочу меттана хӀара хӀума вайн тӀехь латтош дерг тӀера дӀа а даьккхина, хӀара юха повториться ца дай, цхьа бахьанаш лело дезаш ду. Вай жуьгти, хӀара жуьгташ хӀун дина, Ӏарбаш хӀун дина, церан дай, церан варий дай, дай. ХӀара гӀурт вай коча а тесна, хӀокху чохь копошиться деш долуш ду кху. Им дом дела. Реально. Шаьш я жуьгти, я вуьш а цхьанне Делах тешаш бац, ма бахьаниг деза. Реально вай нохчий язычествехь дисина далар вай хӀинца. Ма йоккха кайф хир яри. Йох, нохчий санна дукха хезийчиг шу дуьнен тӀехь бан ма бац, тахана а Дала мукъ лахь. Доккха хӀокху хьабогӀий, Аллахь Дала аьлла бохуш, ю, и тӀееттачи вай языческий, вуьтуш ма вац цхьана метта. Аллахь Дала хӀун аьлла хаьий шуна? Яра хӀун сурт ду оцу? А самое главное, хӀун ду хаьий, Халиф? И ислам ма ду, по сути, язычество, просто и Ӏарбо язычество ду. То есть хӀокхара дӀа а гӀой шайн нохчий язычество, охьа а тосий Ӏарбо язычество тӀелоцу-кх. Охьа ца тесча, тӀаьхьа кхуьу хӀара таба. ТӀетӀалаца. То шайолу религию язычество. Что христианство, что иудаизм, что ислам, это всё есть язычество. Просто определённо. Ю, а дешо да, цара хӀун ду, просто цара шайн дайша хӀума нийса хета царна, цара охьа ца кхуссу. Цхьа нах бахка а баьхна, хӀинца вай дагӀа а дахана, жуьгташка Ӏарбаш хьаерзал петушня. Шу дайша хӀума яц, шу хӀума яц. Так, хӀинца тхо Дала бохург дийр ду аша. Шу кхетарий, кхетта аьлла. Уьш гой ма бац, уьш хьийзош. ХӀорш бу и мергала. Шорта дуьненна хьожа яьккхина бохуш. Хочешь, не хочешь, дуьхьал. Деза, ца деза, шариӀат хӀотто ду шуна бохуш. ТӀаккха бу кефираш шу ахуьлу шуна. Халиф, и Ӏарбой, еврейши шина вешех хьаболу бу буй? Эр бу, семиташ бу, ша беш. Шина веши бераш бу. ТӀаккха хӀинца и самое интересное хӀун ду хьуна? Именно еврейшани, Ӏарбошани хӀунда еана хилла те религия? Аллахьан уьш бен ца беза де. Цара и придумать дина ду дера шадерг а просто. Неужели непонятно? Да, Аллах полностью дӀа ма ваккха, хӀума дац хуьлуьйту вай. Просто Аллах цигара квадратный мисса меттехь дела вуй. Чукотка йийца хууш, Норвегия йийца хууш, ло догӀу йийца хууш дуьнен тӀе. Вообще ло, вообще цхьа а хьахийна дац церан Къуръан чохь. Ламаз вообще чу чохь дац. Ламаз дац, да, дицделла, дукха сихделла. ХӀунда хӀума ду 1,5 миллиард человек зомби санна хилар? 1,5 миллиард ву боху кхара, дӀахаьттича хьуна гуш ду, хӀокху чу ваьлла цӀаллиг ву. Цхьа хьаза. Цхьатерра ши бусалба стаг гур вац, 1,5 миллиард бу ма бац уьш. Цхьацца бу-кх уьш. Цхьацца квадратный ву. Да, вож горг бусалба, вож треугольный. Вож вообще, короче, мох баьлча агӀор. Вож цхьамма дуьйцучунах тешаш. Вукхун шен цхьа устаз, иза вац учитель, шайх хуьлу, цо бо, цо аьлла бусалба дин лелош хуьлу. Вож декъа Къуръан бен къобалдеш вац. Цхьаъ Къуръан чу, цхьа аят къобалдеш вац, хьадисаш царна лелаш ву. Шиъ цхьатерра бусалба стаг хуьлуш ца хуьлуш, 1,5 миллиард ма ца хуьлуш. Цхьацца бусалба стаг ву. Церан, короче, ша мел волуш волу муфти, ша мел волуш волу молла а царна хьехаш верг, ша верг а хьалаьцна, ша верг жуьгти ву хьуна, заметить де. Вот, на самом деле. Вайна суьйли бу, царна жуьгти бу, иштта хьадогӀуш ду кхара. На самом деле. Иччара муфти хилла дӀавахана, я дагестанец, я вернулся к себе домой. Представь, иччара нохчашна муфти хилла. Дерриге хӀун ду хаьий, стадное мышление йолуш бу нах. Цхьанне дена ша охьа а хиъна, езаш хӀума тӀаьхьакхиа ца лаьа, элар, бахар. Цу тӀехь ма еш ма боху, ма еш боху, иштта хьайн хьала вай къам маьрша ма хилий, хӀора а Делах теша а ца теша а маьрша вахала. Хьайна ма хила боху, ойла а дац маьрша волчу дӀаяхьа. Просто хьо волчун маьрша ойла уьдуш вац хьа. Хьо нийса кхетар вац боху охьахиъна, дешча хьуна. Но садик я школа учитель хуьлу хьуна, хӀума объяснить деш. Иштта учитель веза хьуна всю жизнь. Мегар дац цо, наггахь куьйга гӀож тухуш ду. Уккалш ара хьаваш. Йо, цу тӀагӀо усташ цунах лакха лоьцуш. Я, учитель ма ву, учитель. Хьо, короче, нийса ойла ваьлча. То есть ты, короче, от программы отходить дан волавелла. Хьо нийса ойла волий, тӀаккха йитта хьо. Эцца учитело дӀахьош бу а бисан головка бац. Вот и гӀерташ вара со, дукхахберш буй оцу 1,5 миллиарда бахархахь, халиф. И 1,5 миллиарда берш буй цара буьйцуш берш. А это, скорее всего, просто этот, исторические, этнические Этнические мусульмане. Да. То есть этнические буйш и всё. А так ша ма-дарра нийса боху, ай дин довза дойуш, дӀалелош царех 1 миллион хир вац на самом деле. Ва дин дойуш, вайн гуш ду тхан, шайна хӀун ду хууш яхь, уже шаьш всю жизнь тут я уже нахе годами и туьллиг йиттан дерин, цу тӀера ван ца лаьа. Это, ну, шен уже кхетта йоккха диччи. Просто шен бепиг дац, вообще балха ми а шун гиний цӀа. Молланаш, я муфтиян, я шайхаш, уьш хӀун болх беш бу уьш? До того нежно, хаза зударий санна хаза куьйгаш долуш. Это, цӀеллиг, цӀа кержа лаьцна боцуш. Чохь цхьа, шен цхьа хьостам дӀатухуш ца лаьцна. Ну, ахча даккхий, ара, рицкъ даккхий, тӀаьхьа нах ца гӀуллакх, уьш дукхахберш. Это, дукхахберш. Хлеб, это уже хлеб. Основатель науки логики Аристотель ву, ещё Древняя Греция хилла. ТӀаккха 70-х годах ахьлу Ӏилман вал джамаӀа иджмаӀ создать йина, и логика наука хьарам аьлла объявить йина. ИджмаӀ долуш, короче, лаьтташ ду-кх иза. То есть каждому мусульманину обрубили, короче, любые корни логики. А хьайн коьртаца ойла а ца езаш. Логика вообще харам, ну, бусалба динехь харам, печатать, ну, логика вообще лело мегаш дац. Конечно, потому что логикица хьо ойла ян волавелча, хьан хьекъал чӀагӀделча, хьо уже ца теша хьуна иза, и дуьне плоский хилари, китти букъ тӀехь хилари, я малх бахьа-бахьана боьха хи чу бусу бохуш чунахи, я там хьуна эмкали оцу хӀумано целебный свойстваш ю бохуш чунахи. Цо тӀера теша. Хьунин марша вогӀийла, хезаш ма вацара, дуккханера хаза, хӀун деш ву, могуш Ӏай? Соьга луьйш вара нохчо. Вара, вара. Дела, иштта, шу ца хезаш вацара со, в любом случае, иштта, вист ца хуьлуш, ладугӀуш, ла ца дугӀуш вацара со. Волуш вара хьуна иштта. Волуш вала Дала, аьтто бала Дала, Ӏалаш вала мегар ду. Сайна цхьа хӀора дийнахь каждый раз ца хуьлу-кх дийцара. Юха-юха дийца цхьа, тоже цхьа не по кайфу ма дуй. Иштта хьан ийманехь гӀел ца делчахьана хӀума дац, иштта АллахӀа дин дӀадовзийта деза, дӀакхайкхадан деза. Ийман лахдалийта мегар дац. Кхузахь иблисом на короткой ноге дукха, брат. ХӀума, если что, а хаттар хӀума далац иблисах лаьцна. WhatsApp чохь, Telegram чохь связи долу хьуна. Тхоьца связи ду-кх. Даджал вац, и цунна, хӀун олу цунах? Правая рука ву оцу иблиси. Иштта хӀума ду. Да. А самое интересное, хӀун ду хаьий шуна, вот я слышал, что шариатехь, салафизмехь, короче, если хьо джин адаман чу доссийта йиш ю аьлла тешаш валахь хьо, как свидетель до шариатского суда допускать ца во аьлла хезна суна. То есть, ну, салафизмехь дац-кх иза, джин хьуна чу доссийта йиш йолуш ду бохуш иштта. Суфистский хӀума ду вай. Джинаш вообще да дац. Короче, уже дӀахаа догӀу ца хаьа ахь подсознание. Хьо джиннах, шайтӀанах тешаш вац, хьо АллахӀах тешаш вац, цунна хьо уже дин чохь вац. ДӀахаа. Аль-Бураках тешаш веза. Эффект плацебо олу цунах. Оцо арадаьлча, короче, Добби теперь свободен, олий хаьий шуна? Ронин, иштта дара иза. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Иза, по-моему, кеки Бакъара чуьра дара иза. آمن الرسول بما أنزل. Имран, Имран. 278 дари. Вау, ничего себе, иштта движение, я вообще не ожидал. Вау, да, вау, я в шоке. Ибрахим, вайн юкъахь шифровать деш ма вац те. Точно. Бакъара чуьра ду, Бакъара чуьра. Последний доӀа ду бохуш, Ӏаммаш, Ӏаммаш Расул. Спутать там ца дина ас, короче, آمن الرسول، آمن بالله وملائكته, то есть уверовавший в Аллаха, маликов, وكتبه ورسله, в Писание, в пророков. Послание Аллаха посланникам, да, иштта дари. Иза Ӏимран дуй. Ибрахим, цхьа хӀума. И тӀаьхьарий 1400 шо хьалха ван пророк, кхидӀа хӀунда ца вайтина те? Даджал мила ву, ва Мехди вац, и вер ву бохуш, 1400 с чем-то шо дӀадаьлла, важа-м ладно, хила а хилла, вала а велла, дӀаваьллера. Вертикальный взлёт дина хьалавахана волу Ӏийса и, юха вертикальный спуск йина охьаван везаш волу. Важа Мехди и ши парень хьа ца вогӀуш, уже, короче, цхьана христианаши 2000 сов лет даьлла, мусульманаши почти 1500 лет даьлла. Нохчо иза, короче, и тема, Мехди вара шииташера ду. И Ӏийса вара сунниташера ду. То есть Иисуса ждут сунниты, Мехди, Масих, этого, Мессию ждут шииты. Хан йоцуш цхьа буквально года два-три назад, хӀун дина. Года два-три назад. Хуй, короче, къаьхьа де цуьнца вот-вот бохуш дара. И юха цул хьалха Сирехь и движение йолуш 10 лет назад. Цу хенахь стопроцентно и накъост гучуваьлла, всё, шадерш цига дӀа а дахана срочно дала деза вай бохуш. Цхьа хьадийш, цхьа 70 байракх ши, цхьа тень времени будет падать на хӀун аьлла, КаӀба бохуш, цхьа хьадийш ши, цхьа йоккха движение ма яра цигахь. Именно сунниташ толкать еш яра кхин тема. Дословно, цӀераш, фамилеш дага ца йогӀу суна. Хьал Ичкери йолчу хенахь цхьа YouTube чу цхьа ролик яцара, Ӏийса пайхамар вен, и пхьа а вен, Ӏийса пайхамар ву ша аьлла. ДӀавале, короче, хьенех динчун тӀе Министерство культуры тӀе а гӀой, Мусаев Ӏимранца вайтина хьо ала аьлла тӀе ваха. Хьо мила ву аьлла, ша Ӏийса пайхамар ву эли ма. Хьо вайтина аьлла. Мусаев Ӏимранца вайтина ша типа бохуш, сан проход яцара вай, шуна гиний царна. Суна ца гина. Герли 10 назад. Цига билгал дохуш, так что хӀу аьлла вара шу. Оцу шу дийча резко дагадогӀу, ойла еш Ӏийр фу тхьо. И просто آمنت بالله وملائكته, то есть уверовавших ангелов, а и непосредственно иза уверовать дан дезаш ду-кх. То есть у ангелов не просто у одного Аллаха Всевышнего, а у ангелов, потом в Писание, в посланников. Hey, how can I help you? I have some. И так далее. Как бы это всё уверовавших хила везаш ву-кх во все вот это. И если ты не принимаешь вот эти вот девятилетние браки, двоюродные, потом и так далее, значит, ты не уверовал в пророка. Даже если ты в Аллаха веровал, в пророка не уверовал. Видите? Ибрахим, как-то, короче, и жӀаьла ца магадар дац, короче, наджас аьлла, жӀаьла хьахадар. Оцу гӀолла цхьа къовсам ихнера сан. ЖӀаьла Къуръан чу хьахина ма даций, жӀаьла хьадисашкахь хьахина ма дай, наджас ду аьлла. И хӀума, короче, донести дан ваьлча, соьга аьлларг, хьо, короче, тоба дина, юха дин чу ван веза хьо, элира-кх соьга. Цхьа хаттар дан мегар дарий аса? Хазий суна. ХӀинца бусулба цхьа контрольный ю я вуьтуш. Пайхамарца, короче, Къуръанехь, «Я соберу вас от копчиков», аьлла, короче, дешнаш ду боху. Короче, копчик яц. Жима до юкъе, даьӀахк юкъе, короче. Копчик юкъара. Кер болча. Юкъа и деа кусок, короче, ахь мел ягийчий, мел заморозить йичий, юхуш яц боху, цхьацца видеош YouTube чохь. Цу хӀуманах лаьцна цхьаннена хаьий шуна, пхьар ма туху, дика кего дарий. Ваш и органический ма дуй вай ша дешха. То есть определённые температуры только можем выдерживать, да, там железо плавится там, сколько там, 1000 градусов, кхиег там 200, 500 градусов, иштта шен температура плавления йолуш, эчка а ду, адамийн температура и даг дӀадала чим хила, вообще йоккха ма яц цигахь езаг тӀаккха. Бред собачий ма ю, а хӀун дуьйцу? Освенцим хӀуй цигахь, цара сжигать беш, пеш чу а кхуьйсуш, баг беш болу нах цигахь ца йисна, цхьа окопчикаш, цхьа амопчикаш. Да, цхьацца фрагменташ йисна хир ю цигахь недогоревший. Ну, а хӀинца элементарно, газосварка елахь, электросварка елахь, цу хьатухуш йолу йовхо яц, любой тӀехкан тӀе а хьо яги, гур ду хьуна цигахь цунах. ХӀун юьсур ю цигахь? Чим боцург хӀума юьсуш ма яц цигахь. Бред ю хьуна. YouTube чохь ю видео, то 6000 градус, короче. Хьуьйсуш, учёныйш хьуьйсина, короче, юха и копчик йисина бохуш. ХӀинца коронный ю церан, короче, дац, инаксан и бакъ дац, а вообще царна до того зе хуьлу цунах дац. И листа листина цунах, короче, вистхилаш, хьармат дика дара, аьлла хета суна. В человеческом организме самая прочная частица — это железо, которое плавится при 1536 градусов, ну, 1600 градусов юкъе. Цул прочнее частиц в человеческом организме яц. Поэтому всё это бред. Вниз элира максимум. Единственное, аят Къуръан чохь дерг, ша деллачара дендина шу, ша юха дайар ду шу, ша юха дендар ду шу аьлла. Суна хууш дерг. Аса ду аса Къуръан чохь хьахийнарг. Я вас оживил, умерщвлю и снова оживлю аьлла. Но цхьа копчик юьйцуш вариантам яц аьлла хета суна. Я оживлю вас из копчиков аьлла, иштта боху. Копчик ю, цунах, короче, оживлю я вас аьлла. Юха, короче, за YouTube чохь исследование шу, типа, при холоде, при жарке, короче, разные. Вообще мы копчик юкъуш яц боху дац. Ас боху, то ли со тӀе ца кхаьчна оцу хӀинца, и суна со тӀе кхаьчнарг ас Ӏадийши хьуна, и вариант ю цигахь. Сура МиӀраж чохь ду иза, короче. Цунах бац. Эш ма боху, иза далахь, короче, йогуш елахь, короче, до того удар ю-кх иза, цара ютуб бича, эцу YouTube чохь. Цхьа а ссылка яц, хӀума яц, тош, короче. Пайхамарс аьлла дешнаш бакъ ду шуна, короче, бохуш, разный йоккха ссылка ю гӀазкхийн маттахь дуьйцуш цу чохь. Нах бу боьлхуш ца буй комментарийшкахь, Аллаху акбар бохуш, бӀаьрг хиш хӀиттийна. Цара Палестинехь хилча лелош дика ца хилара. Дийна цӀе гӀиттехь, просто окхо ма бахара, и газосварка, эчка лалош. А и газосварка тӀелаьцначул тӀаьхьа любой даьӀахк шен ден мере дӀавар ма ю, это понятное дело. Со до, крематорий яц до декъий дагош чу. ЦӀа нисвелла со эцу чохь. Цара и крематорий чохь и декъий дагочу хенахь, и дакъа чу а диллина дагийначул тӀаьхьа, еа пепел ме цхьаъ а тӀехк дуьсуш дац, сан шина бӀаьргана гина, цхьа а тӀехк дисина дацара цигахь. Хьуьлла шайн проплаченный, и тема продвигать деш, и идеология продвигать деш болу нах, Ӏарбоша шорта миллиардами шайн долларш долу, цара любой проект ю хьуна хаза красивый иштта, хаза дика озвучка а хир ю хьуна цунна, чётко смонтированный хир ю хьуна, и до такой степени убедительно, гаргаш хир ю хьуна. Нохчо, нашич ма йийце на фоне. Шиди, это понятно, ну, и сам, хӀинца Мир радио олуш цхьа канал ю-кх оцу YouTube чохь, и исламский тематика ю церан, то да настолько чётко поставленный голос там, подобрана музыка там, срежиссировано всё красиво, чётко. А хӀун дуьйцу, миллиарды долларов туда вливают. Контроль массами людей. Чисто манипуляция сознанием человека, что одна из форм манипуляции сознанием мою. И там разные приёмы они используют. Вот этот ролик они показали в Ютубе достаточно убедительно, там 6000 градусов, неплохо. А, вот здесь 6000 градусов, и я думаю, даже трудно представить себе 6000 градусов температура. Я не знаю, что способно противостоять такой температуре, чтобы не расплавиться. А адам — это органическая субстанция, эр ду-кх вай цунах. То есть живой хӀума ю и, короче. Органика не может противостоять огню. И представь, жоьжахати тӀехь чкъор дагош, юха новый чкъор тӀедуьллуш ю, дагош, юха новый чкъор тӀедуьллуш. Дуккха дуккха и придумать хьадина до такой степени. Фантазер. Может, цара до эцу хенахь, шайн до хьалхалерчу хенахь, нах бага беш, издеваться еш, испытанеш йина те цара? Не, малхо кхорш ма хилли уьш ежедневно, ежеминутно, каждый день, буьйсан бен. Язде муха ду хьалаш? Наука подтвердила. Аьлла, дӀаяздича YouTube чохь уьш шуна. ЧӀогӀа хаза бист хуьлу, короче. 6000 градус, короче, копчик. Хьовсна уьш хӀинца, холод, да, хьовсна уьш, холод мел ю олу шуна сиццахь. Единственное, настолько адаман тӀехь и къизалла лелийна наука, Японехь хилла ю отряд 541 яри, 571 яри. Цара йина и массо а кепара йолуш йолу наука оцу тӀехь, адамашна тӀехь. Я не думаю, что на сегодняшний день такая наука присутствует. Минус 273 градуса, короче, чу йилчи, гӀума ца хилла бах цунна. Минус 200 с чем-то градусов, ял мичара яьлла техьа царна. Они просто Цхьанна профессор, цхьанна академик, цхьанна цӀи юй, хьажахьа цига, имя есть там какое-то? Жидкий азот обладает такой температурой, поэтому не проблема. Это жидкий азот, чу йилча, минус 270 будет. Аьлла гӀерташ вара со, Максимус, представь де, и минус 6000 градусов хӀума чу йилча, цунна хӀун хир ду? Ягером, ладно, сжигать там дийца ца дуьйцу. А если в такую минусовую температуру эту кость поместить, то нахуй что там останется? Ролик ю-кх YouTube чохь, и жидкий азот кера Ӏа а дуьйцуш, переливать деш, кера Ӏа дуьйцуш, переливать деш, хӀумма а ца хуьлуш нахана, дукха роликаш гина-кх суна. Просто живой человек, он, кана юкъе, кера жидкий азот Ӏа дуьйцуш, кхечу пхьекъа чу дуьйцуш. Муха Ӏа дуьйцуш, кхечу пхьекъа чу? Куьйгаш санна Ӏа дуьйцуш ду, он его касается руками? На руки льют, на руки льют этот жидкий азот и переливают. Суна дукха роликаш ю-кх аса YouTube чохь гина иштта. Я не знаю, суна и жидкий азот, и цхьа химик вевзара суна преподаватель, болх бина а волуш. Цо специальный тари леладеш ду бохура и жидкий азот, во-первых. Во-вторых, и чӀогӀа, короче, негативные последствия ю бохура цо. Не, он не держит, он не держит его в руке. Он раз аьлла кера Ӏа дуьйцуш перелить деш вариант ю. И роликаш ю оцу YouTube чохь дукха. Плюс ещё есть ролики, где жидкий, шен дохадала ӀадогӀуш долу и металлах. Цхьа тӀе киг детташ, цхьа движенеш йохуш, и роликаш ю-кх цига чохь. Это всё неправда. Жидкий азот сделает огромный ожог сразу же. Оль чинт ю яьлла йолу, специальный медицина ю кхунна, выжигают жидким азотом. Там просто не сам жидкий азот льют, а просто цуьнан парыш яц как бы. И тӀе туху ягийна цо и чинт. Эффект Лейденфроста бохуш, там момент ю там есть, да, если не задерживать, можно это делать. И с азотом можно, и с лавой можно. Секунд, лош, хьажиш. Я ванны олуш, вы забейте. Корта, короче, арахь болуша, цхьана капсулы чу дегӀ, иштта, ну, вообще голый саг вац. Оц, короче, капсула дӀаолу, а там минус 200 ю цигахь, 150 ю цигахь, кӀаьда минус ю цигахь температура. И это там минута, что ли, там человек проводит. У него голова внаружи, а тело вот там находится. И цхьа омолаживающий, цхьа хӀунеана, цхьа минеана ю бохуш, цхьа движение хеза-кх суна. Цигахь ма ца яхло, минот бен йоккхуш ма яц цигахь. ДӀадовлийна ша, это всё для тренда, а не для вот раскачивания. Он вам не говорит, что в руках они держат. Он говорит, там можно на секунду, пару секунд держать его. И кости, да, они не сгорают вовсе. Невозможно его даже секунду держать. Ты получишь обширный ожог кожи.